חברו החיצים, מילאו השפלתים, העיר אדוני את רוח מלכי מדי, כי על בבל מזימתו להשחיתה, כי נקמת אדוני היא, נקמת היכלו. Herkese merhaba. Kürdoloji serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. Nihayet Medleri ele alacağız. Hatırlarsanız ilk videoda sanırım bu serinin ilk videosunda aslında beni bu seriyi çekmeye iten şeyin Medlere ilişkin bir takım safsatalar olduğunu söylemiştim. Instagram'dan birkaç arkadaş beni uyarmıştı. Bazı Türkçüler Medlerin Türkiye bir kavim olduğunu iddia ediyordu ve epey de takipçisi olan sayfalardı bunlar. Ben de artık bıktım yani bu söylentilerden ve geçmişte İskitler için benzer bir video çekmiştim. Yani İskitlerin neden İrani olduğunu anlattığım bir video vardı. Aynısını ya da en azından benzerini Medler için de yapmak istedim. Ama daha sonra bunu daha da kapsamlı bir seriye dönüştürmeye karar vermiştim. Yani genel olarak Kürtlerin kökenine dair bir seri haline getirmeye karar vermiştim. İlk 2 videoyu zaten çektik, yayınladık ve şimdi nihayet bu videoda Medleri ele alacağız. Tabii bu videoda sadece Medlerin neden Türkiye olmadığını anlatmayacağım. Bu çok saçma sapan bir yalan olduğu için bu kadar ciddiye alınacak bir tarafı da yok ve bu kadar zaman üzerine konuşulacak bir konu da değil. Ama Medlere dair daha makul olan bazı yanlış kabuller de var. Bunlara da değineceğiz bu videoda. Örneğin bunlardan biri Medlerin tıpkı kendilerinden sonraki Ahamenişler gibi merkezi bir imparatorluk olduğu yönündeki genel kabul. Bu pek doğru değil. Yani en azından elimizdeki tarihi veriler bu senaryoyla pek örtüşmüyor. Bunlara videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. Aslında bu videonun başında paylaşmış olduğum alıntının Medlerin kendi dönemlerinde nasıl algılanmış olduklarına dair oldukça iyi bir fikir verdiğini düşünüyorum. Bu alıntı İbrani Kutsal Kitabı'nın Yeremya kitabından bir kesitti. Babil esaretindeki Yahudilere umut veren, Babil'in Medler tarafından yıkılacağını ve Yahudilerin özgür kalacağını müjdeleyen bir kesit. Elbette edebi bir yönü de var bu metnin ama Medlerle alakalı en azından 2 kayda değer noktayı vurguladığını düşünüyorum. Bunlardan birincisi Medlerin tekil imparatorundan değil, çoğul bir şekilde krallarından söz ediyor. İkincisi ise Medlerin yerleşik düzenin büyük imparatorlukları için bir tehdit teşkil ettiğini düşündürüyor. Burada bahsi geçen yerleşik güç Babil İmparatorluğu ama bunun daha öncesindeki bir dönemde Asur İmparatorluğu için de geçerli olduğunu göreceğiz ilerleyen dakikalarda. Asur İmparatorları da yer yer Medlerden korkuyla bahsediyor. Bunlara birazdan geleceğiz. Elbette Medleri bizim açımızdan çok önemli kılan bir diğer özellikleri de Batı Asya kaynaklarında ismi geçen ilk İrani kavim olmaları. Dolayısıyla Medleri anlamak yalnızca Kürt tarihini anlamak açısından değil, genel olarak İranileri anlamak açısından çok önemli. Özellikle de Batı İranileri. Bu video için çok fazla veri topladım. Bunları bir anda önünüze yığmak kafa karışıklığına yol açabilir. Bundan dolayı belli bir düzen içerisinde size aktarmaya gayret edeceğim. Ve bu düzenin nasıl olacağını baştan bilmek muhtemelen konunun anlaşılmasını kolaylaştıracaktır. Bu nedenle videonun gidişatını, planını şimdiden sizinle paylaşıyorum. Öncelikle önceki videolardan çıkardığımız sonuçların çok kısa bir özetiyle başlayacağız. Bu videodan çıkaracağımız sonuçlar önceden sahip olduğumuz bu bilgilerin üzerine inşa edilecek. Daha sonra Medlerin etnik kökenine dair ne biliyoruz? Elimizde ne gibi veriler var? Bu konuyu ele alacağız. Bu kısımda Medlerin Türkiye olduğu yönündeki gülünç iddiayı çürüteceğimiz gibi Medleri Kürtlerle neden ilişkilendirelim sorusuna da yanıt vereceğiz. Medlerin hem tarihsel rolünü hem de etnogenezini yani bir etnisite olarak oluşum süreçlerini daha iyi kavrayabilmek için İrani göçler öncesinde bölgenin etnolinguistik yapısı nasıldı? Bunu ele alacağız. Sonrasında Medlerin tarih sahnesine çıkışlarını ele alacağız. Bu kısımda Medlerin bölgedeki diğer güçlerle etkileşimlerinin yanında yaşam ve yönetim biçimlerine ve geçimlerini nasıl sağladıklarına değineceğiz. Bu bölüm için temel kaynağımız Asur belgeleri olacak ama yaşam biçimleri ve sosyal düzen noktasında arkeolojik verilere ve Avesta'ya da göz atacağız. Avesta her ne kadar Zerdüştiliğin kutsal kitabı olsa da bize yalnızca dini veriler vermiyor. Aynı zamanda erken İranilerin yaşam biçimine ve geleneklerine dair de pek çok fikir sağlıyor. Daha sonra Herodot'un bahsettiği Med hükümdarlarının Medlerin öne çıktığı dönemde çağdaş olan Mezopotamya kaynaklarındaki karşılıklarına ve bu hükümdarların döneminde gerçekleşen önemli olayları inceleyeceğiz. Ve son olarak
Medlerin olası genetik profili ve Kürtlere nasıl bir genetik miras bırakmış olabilecekleri üzerine konuşacağız. Giriş kısmında son olarak şunu söylemekte fayda olabilir. Bu video genel bir Med tarihi videosu olmayacak. Yani şu tarihte şu hükümdar bunu yaptı, bu tarihte bu olay gerçekleşti gibi bir videodan ziyade Medlerin etnik kökeni neydi, Kürtlerle ne gibi bir ilişkileri var, gelenek görenekleri nasıl, yaşam biçimleri nasıl ve tarihteki rolleri neydi? Bu konular üzerine odaklanacağız ama olayları doğrudan kronolojik sırayla anlatan bir video olmayacak bu. Önceki videoların özetiyle başlayabiliriz. Yine burada şunu belirteyim. Bu özeti önceki videoları izlememiş olanlar için vermiyorum. İzlemiş olanlara hatırlatma maksadıyla veriyorum. Dolayısıyla sadece önceki videolarda çıkardığımız sonuçları şimdi hatırlatacağım. Bu sonuçları nasıl çıkardığımızı tekrar anlatmayacağım. Eğer bu sonuçlara nasıl bir akıl yürütmeyle ulaştığımızı merak ediyorsanız lütfen önceki videoları izleyin. İlk videoda etnoloji açısından hem dil bilimin hem de nüfus genetiğinin önemine değinmiştik ve bu iki disipline dayanarak şu sonuçlara ulaşmıştık. 1. Hem Kürtler hem de Zazagoranlar İrani halklardır. 2. Kürt dillerinin muhtemel ana yurdu Isfahan Yazd yani Merkez İran civarı iken Zazagoran dillerinin muhtemel ana yurdu daha kuzeyde yüksek olasılıkla Hazar Denizi'nin güneyindeki Deylem civarındadır. 3. Hem Kürtlerin hem de Zazaların ataları İran'ın Orta Çağ'da Araplarca istila edilmesiyle kuzeye ve batıya bugünkü Kürdistan bölgesine göçmüşlerdir. Daha sonra bu bilgilere dayanarak Kürtlerin kökeniyle alakalı üzerine eğilmemiz gereken 3 temel göç olduğunu söylemiştik. 1. Andronova ve Surubnaya kültürleriyle ilişkili İranilerin Tunç çağında Avrasya bozkırlarından Orta Asya'ya göçü ve BMAC kültürü yani Baktriye Margana arkeolojik kompleksi kültürü insanlarıyla karışarak Yaz kültürünü oluşturmaları ki bu Yaz kültürü aynı zamanda Zerdüştiliğin de oluşmaya başladığı bölgeydi. 2. Yaz kültürüyle ilişkili İranilerin Demir çağında Batı Asya'ya bugünkü İran coğrafyasına göçerek Medleri ve Persleri oluşturmaları ve 3. Orta Çağ'da Arapların İran istilasıyla Kürtlerin ve Zazaların atalarının bugünkü Kürdistan'a göçmeleri. Bir önceki videoda ilk büyük göçü ele almıştık. Yani Andronova ve Surubnaya kültürüyle ilişkili olan İranilerin Batı Avrasya bozkırlarından Orta Asya'ya göçünü ve buradaki yerleşik Baktriye Margen arkeolojik kompleksi insanlarıyla karışarak Yaz kültürünü oluşturmalarını ele almıştık. Bu bölgede proto-zerdüştilik diyebileceğimiz bir takım uygulamaların görülmeye başladığını söylemiştik. Ölüleri leş yiyici hayvanlara bırakmak gibi. Bu videoda ise Yaz kültürüyle ilişkili olan İranilerin bu yeni yurtlarından yani Orta Asya'dan Batı Asya göçlerini ele alacağız. Ve tam da bu noktada Medler, videonun başında da söylediğim gibi Batı Asya'nın ilk İrani kavmi olarak karşımıza çıkıyorlar. Tabii sorulması gereken ilk soru Medlerin İrani olduğunu nereden biliyoruz? Ve bu soruyla beraber Medlerin etnik kökeni kısmına geçebiliriz. Daha önceki videolarda etnik sınıflandırma açısından en temel disiplinin dil bilim olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Ama ne yazık ki elimizde Medce diyebileceğimiz dilde yazılmış herhangi bir metin yok. Bazı teoriler var Medce kelimelere dair. Eski Persçe'de karşımıza çıkan ve Persçe olmadığı belli olan ama yine de İrani kökene sahip olan bazı sözcükler var. Çeşitli araştırmacılar bunların Med dilinden alıntı olduğunu düşünüyor. Ama aslında buna dair bir kesinlik yok. Çünkü bu başka İrani dillerden de alıntı olabilir veya tek bir İrani dilden alıntı olmayabilir. Örneğin bazı sözcükler gerçekten Medlerin konuştuğu dilden alıntıyken bazıları Kimerlerden veya İskitlerden alıntı olabilir. Bir diğer ihtimal Medlerin tek bir dil konuşmamış olma ihtimali. Belki de bizim Medler şeklinde genellediğimiz toplum veya eskiden de bu şekilde genellenen toplum aslında farklı kavimlerden oluşan bir konfederasyondu ve bu farklı kavimler tek bir dil konuşmuyorlardı da birbiriyle akraba olan çeşitli İrani diyalekler konuşuyorlardı. Bu da mümkün. Dolayısıyla belki de bu eski Persçedeki alıntılar birden fazla Med diyalektinden alıntı olabilir. Ama her halükarda burada herhangi bir kesinlik olmadığı açık. Peki elimizde hiçbir Medce metin olmadığı halde Medlerin İrani bir dil konuşmuş olduklarını nasıl bilebiliyoruz? Bu güzel bir soru. Medlerin yerleştiğini bildiğimiz bölgeden yani kabaca Zagros Dağları ve Kebir Çölü arasındaki bölgeden ve civar bölgelerden elimizde pek çok kişi ve yer adı var Mezopotamya kaynakları sayesinde. Ve bu isimlere baktığımızda yani kişi ve yer adlarına baktığımızda Medlerin gelişinin öncesindeki isimlerde İrani etimolojiye sahip hiçbir isim görmezken Medlerin gelişinden sonra pek çok İrani isme rastlıyoruz. Bu öyle 3-5 isim de değil bu arada. Yani Medler bölgeye yerleştikten sonra bölgenin etnolinguistik yapısı ciddi ölçüde değişiyor ve bölgeden elde edilen isimlerin yaklaşık %40'ının İrani etimolojiye sahip olduğunu görüyoruz. Bu arada Medce ile alakalı şu da sizi yanıltmasın. Bazı dil bilimciler, örneğin Gernot Wenfo, bazı modern İrani dilleri
Medce'nin altında sınıflandırıyor. Yani sanki Medce'den gelmiş gibi ama aslında bu Medce'yi tespit ettiğimiz için veya bu modern dillerin Medce'den geldiğini tespit ettiğimiz için yapabildiğimiz bir sınıflandırma değil. Yalnızca coğrafi bir sınıflandırma. Yani Medlerin yerleşmiş olduğu bölgede günümüzde yaşayan İrani halkların konuştuğu dilleri Med diliymiş gibi sınıflandırıyorlar. Bu kafanızı karıştırmasın. Aslında Medce'yi bu kadar detaylı bir şekilde sınıflandırabilecek kadar bilmiyoruz. Medlerin at üzerindeki savaşçılıklarıyla ön plana çıkmaları yine İrani köklerine bir işaret olarak kabul edilebilir. Medlerin bölgeye gelişinden önce aslında burada yine at yetiştiriciliği vardı. Özellikle Zagros çevresinde. Ama atlar daha çok savaş arabaları için kullanılıyorlardı. Hatırlarsanız bir önceki videoda da söylemiştim. Süvarilik veya en azından atlı savaşçılık İranilerle yayılmış gibi görünüyor. Bölgedeki savaş arabası kullanımının yani bu Batı Asya'daki savaş arabası kullanımının İranilerden önce bölgeye gelen Hintarilerle yayılmış olabileceği yönünde bir görüş var. Hatırlarsanız buraya İranilerden önce Mitanni Aryanlarının geldiğini söylemiştim yine bir önceki videoda. Ama bu genel kabul gören bir görüş değil. Bağımsız bir kökeni de olabilir savaş arabalarının. Bu arada yanlış bir imge oluşmasını önlemek için şunu da söylememde fayda olabilir. At üstündeki savaşçılık deyince genelde akıllara Partlar veya İskitler gibi at üzeri okçuluk geliyor olabilir ama Medler daha çok at üzerinde mızrak kullanma ve cirit atmayla ön plana çıkıyorlar. Yine İrani köklere işaret ettiği söylenebilecek bir diğer biri de dine ilişkin biriler. Medlerle ilişkilendirilen yerleşkelerde ateş sunaklarını andıran bazı yapılara rastlıyoruz ve bazı Med kişi adlarında da Zerdüştilikle ilişkili tabirlerin kullanıldığını görüyoruz. Örneğin Maaştakko muhtemelen Avestaca Mazdadata ile aynı kökten geliyor. Bunun Medce bir varyantı. Mazdadata Mazda'nın bahşettiği demek. Yani Ahura Mazda'nın bahşettiği. Ahura Mazda bildiğiniz üzere Zerdüştilikteki baş tanrı. Yine Zerdüştilikteki tabirlerle ilişkili olduğu düşünülebilecek bir diğer isim de Fevertiş. Frevertiş muhtemelen Avestaca Fravaşi'nin Medce varyantı. Fravaşi Zerdüştilik'te bir tür koruyucu ruh. Bunların detaylarına bu videoda girmiyorum. İleride zaten özel olarak Zerdüştiliğe adanmış bir video çekmeyi düşünüyorum. O videoda bu tabirlerin detayına girebiliriz. Bu kavramların daha doğrusu. Hem Zerdüştilikle ilişkili bu isimler hem de ateş sunaklarını andıran yapılar yani bir şekilde Medlerin Zerdüştiliği pratik ediyor olmaları aslında bize yalnızca İrani kökenli olduklarını göstermiyor. Aynı zamanda yaz kültürü çevresinden göç etmiş olduklarını gösteriyor. Bunu niye vurguluyorum? Geçmişte bazı araştırmacılar Medlerin Orta Asya'dan değil de Kafkasya'nın kuzeyinden Batı Asya'ya inmiş olabileceğini söylemişlerdi, düşünmüşlerdi. Çünkü göreceğiz ileride başka bazı İrani kavimler bu yolu izleyecek. Örneğin İskitler ve Kimerler. Ama biz Zerdüştiliğin yaz kültürü çevresinde şekillenmiş olduğunu biliyoruz ve dolayısıyla eğer Medler gerçekten de Zerdüştiliği uygulamışlarsa bu Orta Asya'dan göçtükleri tezini doğrulamak için ek bir veri olarak kabul edilebilir. Bir diğer veri de Medlerin yerleşmiş oldukları coğrafya. Bu yine Orta Asya senaryosuyla daha uyumlu. Merak edilebilecek bir diğer nokta Med isminin etimolojisi yani Med ne demek? Bu konuyla alakalı kesin bir görüş yok. Tartışma konusu ama şimdiye kadar gördüğüm tek kayda değer öneri bu sözcüğün yani Med sözcüğünün Sanskritçedeki Madhya ile aynı kökten olduğuydu. Madhya orta demek Sanskritçede. Bu arada niye Sanskritçe örnek veriyorsun diye düşünebilirsiniz ama şunu unutmayın. Önceki videomda bunu anlatmıştım. İrani diller ve Hintari dilleri Hint-Avrupa dilleri içinde kendine has ayrı bir gruba mensup yani özel olarak yakınlık gösteren diller bunlar. Kendilerine has bir ortak hataya sahip diller. Dolayısıyla biz Sanskritçe'de bazı paralellikler bulduğumuzda bu İrani sözcüklerin anlamı açısından bazı çıkarımlar yapabilmemizi sağlıyor. Eğer Med sözcüğü gerçekten de Madhya ile aynı köktense bu arada bu Hint-Avrupa dillerinde çok yaygın olan bir sözcük. Yani İngilizce'deki middle yine orta demek aynı kökten. Eğer Med de bu sözcükle aynı köktense Med sözcüğü merkezde yer alan, içte yer alan anlamına geliyor olabilir. Bu başta saçma bir etnonim gibi görünüyor. Bunun farkındayım. Ama diğer İrani kavimlerin etnonimleriyle beraber ele alındığında bence bunun makuliyet değeri artıyor. Örneğin Pers ismini ele alalım. Bu İraniler arasında yaygın olan bir kavim adı. Yalnızca etnik olarak Farsların adı değil Pers. Geçmişte Partlar vardı örneğin. Partlar ayrı bir İrani kavim ama Part ve Pers sözcüğünün etimolojisi aynı. Yine Peştunlar yani bugün Afganistan'da çoğunluk olan etnisite. Yine Peştun ismi aynı kökenden geliyor. RT burada ŞT'ye dönüşüyor. Yani Pertun değil de Peştun oluyor. Yine Med kavimlerinden biri olan Paritakeni İsfahan çevresine yerleşmişlerdi. Bunu önceki videolarda söylemiştim yine. Paritakeni'nin ismi de muhtemelen aynı etimolojiye sahip. Yani kısacası İraniler arasında yaygın olan bir isim bu. Bu ismin etimolojisi
Proto-Aryan dilindeki Parçuş'a dayandırılıyor. Parçuş kaburga demek. Avesta dilinde Perasuş olarak geçiyor. Bugün Kurmancı'da hala Parsu olarak kullanılıyor kaburga anlamında. Ama bu kaburga sözcüğünün bazı yan anlamları var. Böğür, taraf, yan, uç, sınır gibi. Örneğin bir başka İrani dil olan Osetçe'de yine aynı kökten Fars sözcüğü, yani etnik bir anlamda değil, Fars sözcüğü yan anlamında kullanılıyor. Yan, taraf bu anlamda kullanılıyor. Yine Sanskritçe'de Parşva sözcüğü komşu bölge anlamında kullanılıyor. Diğer bir deyişle Persler sınırdakiler, bitişiğimizdekiler, komşularımız anlamında kullanılıyor olabilir. Yani Perslere komşu olan diğer İrani halklar bu ismi Perslere vermiş olabilir. Ve Partlara ve Paratakeni'ye vesaire. Bu etimolojiye sahip tüm isimler bu şekilde alınmış olabilir. Ele almamız gereken bir diğer isim Parikani. Parikani bir etronim değil ama İraniler hem doğularında kalan hem de batılarında kalan halklara bunu söylüyorlar. Yani birbiriyle alakası olmayan etnik gruplara Parikani diyorlar. Bu sözcüğün etimolojisi muhtemelen peri sözcüğüyle aynı. Günümüz Türkçesinde de kullandığımız hani cinler periler derken ki peri sözcüğüyle. Avestaca payri çevre demek ve çevremizdekiler anlamında kullanılıyor muhtemelen. Yani periler de hani çevremizde olup göremediğimiz varlıklar. Burada da parikani etrafımızdaki halklar. Bunları bir araya getirdiğimizde eğer Pers gerçekten bitişiğimizdekiler demekse, parikani etrafımızdakiler demekse, Medde ortadakiler demek olabilir. Tabii bu çıkarımların yine de spekülatif bir tabiata sahip olduğunu söylemek lazım. Ve belki buradan şöyle bir çıkarım da yapılabilir. Yani Pers ve Parikani isimleri dışarıdan verilen isimlerken Med ismi belki de o halkın kendisini adlandırdığı biçimlerden biri olabilir. Medlerin Türkiye olduğu iddiasına gelirsek yani bu yönde hiçbir veri yok elimizde. Aksi yönde pek çok veri var. Yani Medlerin neden İrani olduğunu düşündüğümüze dair pek çok veri saydım. Videonun ilerleyen kısımlarında yaşam biçimleriyle ilgili başka bazı paralellikler de göreceğiz yine. Hani diğer İrani kavimlerle Medler arasında. Ama Türkiye olduğunu düşünmek için kesinlikle hiçbir sebep yok. Şimdi bazı utangaç Türkçüler şey demeye başladı. Ya Medler Türkiye değil de işte Medlerin içindeki kavimlerden biri Türkiye'ydi. Yani asla böyle hani hiçbir şekilde doğrulanamayacak veya yanlışlanamayacak iddialar bunlar. Ya böyle bir şey düşünmek için dediğim gibi hiçbir sebep yok. Bölgedeki kişi ve yer adlarına dair detaylı analizler var. Burada sadece İrani isimler de analiz edilmiyor bu arada. Yani İrani olmayan çeşitli dil ailelerine mensup isimler de analiz ediliyor. Sınıflandırılıyor ve bir tane bile Türkiye isim yok burada. Zaten Türkiye'lerin ataları o dönemde çok büyük ihtimalle hala Doğu Asya'daydı. Benim bu konuya ilişkin önceden çekip yayınlamış olduğum bir video var. Proto Türkiye'lerin ana yurduna dair. Bu kanaldaki ilk videolarımdan biriydi. Ben o videoyu ilk yayınladığımda pek çok Türkçü bana itiraz etmişti. Şiddetli bir şekilde karşı çıkmışlardı ama şu anda o zaman karşı çıkanların çoğu artık benim bu fikrime katılıyor. Ben orada Proto Türkiye'lerin ana yurdunun Slav-Grev kültürüyle ilişkili coğrafya olduğunu söylemiştim. Bu teoriyi öne sürmüştüm. Ve şu anda genetikle ilgilenen çevrelerde genel kabulün bu olduğunu söyleyebilirim. Ama bazı Türkçüler hala inat ediyor tabii ki. Bu hani gerçekten ziyade inanmak istedikleri şeye inanan Türkçüler yine bir şeyler uydurmaya devam ediyorlar. Neyse efendim. Bu arada şunu da söyleyeyim yani benim Türk düşmanı bir tavrım da yok bu noktada. Yani ben Türkiye'lerin ana yurdunun Doğu Asya olduğunu söylerken bunu herhangi bir şekilde bir aşağılama niyetiyle söylemiyorum. Herhangi bir ırkın diğerinden daha üstün olduğunu düşünüyor değilim zaten. Bu tür görüşlerden zerre kadar haz etmeyen biriyim ben. Peki neden Medlerin Kürtlerle ilişkili olması gerektiğini düşünüyoruz? Bunun aslında oldukça basit bir nedeni var. Hem önceki videolarda hem de bu videonun girişindeki özet kısmında belirttiğim gibi Kürtlerin atalarının erken İrani dönemden beri yani Ahmeniş döneminden beri Perslere komşu olması gerektiğini biliyoruz. İsfahan çevresinde yaşamış olmaları muhtemel görünüyor. Ve bu dönemde bu bölgede yaşamış halkın Medler olduğunu biliyoruz. Hatta özel olarak Medlerin Paratakeni isimli kavmi ki bu isim günümüzde Kürt aşiretlerinden Parçika'nın adında hala yaşamaya devam etmektedir. Umarım son söylediğime inanmamışsınızdır. Önceki videolarda bahsetmiştim. Bu tür isim benzerliklerinden yola çıkmak doğru bir yöntem değil. Çünkü isim benzerlikleri tamamen tesadüfi olabiliyor veya aynı etimolojiye dayansa bile birbirinin devamı olmak zorunda değil. Pers, Part, Paratakeni ve Peştun örneğinde olduğu gibi. Yine delil olarak sunmayacağım bir diğer şey de Ermenilerin uzunca bir süre Kürtlerden Med olarak bahsetmeye devam etmesi. Bu bir kanıt niteliği taşımıyor çünkü bu tür sınıflandırmaların günümüzdeki gibi bir etnik tasnife dayalı olmayabileceğini söylemiştik.
Bazı tarihi kayıtlarda Tatarlardan Pers olarak bahsediliyor. Türklerden İskit olarak bahsediliyor. Ama bunların doğru olmadığını biliyoruz. Biz çok daha basit bir akıl yürütmesine dayanıyoruz. Kürtler Ahmeniş döneminden beri Perslere komşu olan İsfahan çevresinde yaşamış İrani bir halkın soyundan geliyor ve bu halka Medler dendiğini biliyoruz. Elbette yine önceki videolarımda belirttiğim gibi Medlerden Kürt diye bahsetmek doğru olmayacaktır. Medler evet Kürtlerin ataları ama yalnızca Kürtlerin ataları değil, diğer Kuzeybatı İrani halklarının da ataları. Dolayısıyla Medleri bir tür ortak ata gibi görmek lazım. Şimdi Medlerin tarih sahnesine çıkışına gelmeden önce İran'ın İrani göçleri öncesindeki etnolinguistik yapısını inceleyeceğiz. Bu bize İranilerin hangi bölgelerde hangi halklarla karışmış olduğuna dair daha iyi bir fikir sağlayacak. Bu bölümde temel kaynağımız Ran Zadok'un 2002 tarihli makalesi olacak. Bu bölgenin kişi ve yer adlarıyla alakalı detaylı bir analiz. Oldukça titiz bir analiz bu arada. İlgileniyorsanız makaleyi kendiniz de inceleyip görebilirsiniz. Her şeyden önce şunu söylemek lazım. Bölgede konuşulmuş tüm dilleri bilmiyoruz. Evet, yer ve kişi adlarını tasnif edebiliyoruz ama bu tasnifler sonuçta bizim dil ailelerine ilişkin bilgimizle doğru orantılı. Bazı dil ailelerine ilişkin bilgimiz çok kısıtlı. Örneğin Hurri diline dair pek bir bilgimiz yok. Kasit diline dair çok daha az bilgimiz var. Ama yine de Kasit isimlerinden yola çıkarak Kasit diline dair bir takım varsayımlarda bulunabiliyoruz ve benzer yapıda sözcükleri Kasitçi olarak sınıflandırabiliyoruz. Böyle bir yöntem izlenmiş olmasına rağmen bu bölgeden elde edilen sözcüklerin ciddi bir bölümü tasniflenemiyor ve tasniflenemeyen sözcükler de tek bir gruba mensup görünmüyor. Yani yine tasniflenemeyen birden fazla grup var gibi görünüyor. Bu da bizi şu sonuca götürüyor. İrani göçleri öncesinde etnik açıdan fazlasıyla renkli bir bölgeydi ve şu anda adını bile bilmediğimiz pek çok dil konuşuluyordu. Bu arada birazdan bahsedeceğim halklar arasında yer almayan bölgenin kadim halklarından biri Gutiler. Gutilerden bahsetmeyeceğim çünkü şu anda ele aldığımız dönem M.Ö. 1000 civarı, yani İranilerin gelişinin hemen öncesi ve Gutiler en azından bir etnisite olarak bu dönemde çoktan eriyip gitmiş gibi görünüyorlar. Gutilerin tarih sahnesine çıkışı bu dönemden 1000 yıl kadar önce, yani M.Ö. 2000 civarında. M.Ö. 1000 civarındaysa Asurlular yine Guti sözcüğünü kullanıyorlar bazı halkları tarif etmek için. Ama bu etnik bir tabir değil. Birbiriyle alakası olmayan halkları Guti şeklinde tanımlayabiliyorlar. Guti'yi artık daha çok dağlı barbar anlamında kullanıyorlar. Eski Gutiler içinse, yani gerçekten bir etnisite olan Gutiler içinse ilginç teoriler var. Bunlardan biri Toharlarla yakın akraba bir Hint-Avrupa dili konuşmuş olabilecekleri yönünde. Guti isimleri gerçekten Hint-Avrupa etimolojileriyle açıklanabiliyor. Ve kendine has bir yapıya sahip, yani gerçekten bir etnisite olduklarını da düşünebiliriz Gutilerin. Ama çok güvenilir bir çıkarım da değil bu. Bunu söyleyelim çünkü elimizde çok az veri var Gutici'ye dair. Ama teknik olarak mümkün. Yani gerçekten tarihin daha erken bir döneminde Toharlarla yakın akraba olan bazı gruplar Kafkasya'nın kuzeyinden güneye inmiş olabilir. Burada tabii yine şunu da vurgulamak lazım. Bazılarının iddia ettiği gibi Gutiler arkaik bir Kürtçe konuşuyor olamazlar. Çünkü Kürtler Hint-Avrupalıların İrani koluna mensup. Gutiler ise Hint-Avrupalı oldukları senaryoda bile Toharlarla yakın akrabalar, ki Toharlar İrani değil, Hint-Avrupalıların kendine has ayrı bir koluna mensuplar. Yine bahsetmeyeceğimiz bir diğer topluluk Lulubiler. Lulubilerin de bir etnisite olduğuna dair elimizde kayda değer bir veri yok. Yani Lulubi isimleri denilen isimler birbiriyle örtüşmüyor örneğin. Ve yine muhtemelen Guti gibi dağlı barbar benzeri bir anlamda kullanılıyor Lulubi sözcüğü. Burada seçmiş olduğum harita sizi şaşırtmasın. Evet, burada Medya'yı görüyoruz. Yani Medlerin geldiklerinde yerleştikleri bölgeyi görüyoruz. Ama ben Medlerin gelişinden önceki dönemi aktarmaya çalışacağım size. Bu haritayı seçmemin nedeni yerleşim yerlerinin oldukça doğru gösterilmiş olduğunu düşünmem. Her şeyden önce bu haritada gördüğümüz küçük devletçiklerin her birini ayrı bir etnisite olarak algılamamalıyız. Yani örneğin Gilzano'nun veya Gizilbunda'nın kendine has bir halkı yok. Gilzanolular veya Gizilbundalılar diye etnisiteler yok. Benzer şekilde Mannalar diye bir etnisiteye dair de bilgimiz yok. Her ne kadar bazen bu tür ifadeler kullanılsa da. Bu yönetim birimlerinin hepsinde farklı etnisitelerden halklar yaşıyor ve bir bölgedeki yöneticiler bile farklı etnisitelerden olabiliyor. Bu durum Medlerin gelişinden sonra da devam edecek. Etnolinguistik gruplara gelecek olursak, Zagros dağlarının batısı Semitik yoğunluklu. Zaten haritada en bariz göze çarpan şeylerden biri bu. Hem Asurlular hem de Babililer bir Doğu Semitik dili olan Akadca'nın diyaleklerini konuşuyorlar. Diğer Semitik kavimler arasında günümüz Süryanilerin ataları olan Aramiler var. Bazı milliyetçi Süryanilerin iddia ettiği gibi Asur İmparatorluğu bir Arami İmparatorluğu değildi ama önemli mevkilere gelen Aramiler olduğunu biliyoruz.
Aramiler, Asurlular ve Babililerden farklı olarak Doğu Semitik dili değil, İbranice ve Arapça gibi bir Batı Semitik dili konuşuyorlar. Asurluların Aramileri İran içlerine kadar yerleştirdiklerini biliyoruz. Örneğin en azından Senendec'in biraz doğusuna kadar Arami yerleşkeleri mevcut. Bu deportasyonların nedeni muhtemelen hem Aramileri dağıtmak hem de Asurlularca tehlikeli görülen Zagros kavimleriyle arada Aramilerden oluşan bir tampon bölge oluşturmak. Aramilerle yakın akraba bir başka Batı Semitik halk olan Kalduların da Babil'e göç ettiğini ve Asurluların kuzeylerindeki Gilzano civarında ticaret kolonileri olduğunu biliyoruz. Zagros'un doğusuna geçtiğimizde ise çok daha karışık bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Öncelikle kuzeyde bir Hurro-Urartu ve Ermeni hakimiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Hurrice ve Urartuca akraba diller, her ikisi de Hurro-Urartu dil ailesinin üyesi. Bu dil ailesinin bizim bilmediğimiz mensupları da olabilir veya Hurrice diye tek bir dil olmayabilir, Hurdi dilleri olabilir. Ermenice ise köken olarak bu dillerle alakası olmayan bir Hint-Avrupa dili. Çok yüksek ihtimalle Tunç çağında Kafkasya üzerinden bölgeye giriyor. Erken Urartuca metinlerde bile Ermenice'den alıntılar olduğunu görüyoruz ve elimizdeki Urartu etiketli antik DNA örneklerinin çoğunda bariz bir Ermeni etkisi göze çarpıyor. Urartuca metinler kendini tekrar eden kraliyet metinleri gibi görünüyor. Bu da Urartuca'nın alanının kraliyetle sınırlı olabileceğini düşündürüyor. Nasıl ki Avestaca, Sanskritçe ve Latince günlük konuşma dili olarak kaybolduktan çok sonra bile dini ritüellerde kullanılmaya devam etmişlerse, Urartuca'da halk dili olmadığı halde bir kraliyet dili olarak kullanımını sürdürmüş olabilir. Bu teori doğru olsun veya olmasın, en azından Urartu döneminde halkın ciddi bir bölümünün Ermenice konuşmakta olduğunu düşünmek için iyi sebeplerimiz var. Bu Hurro-Urartu ve Ermenilerin yoğunluklu olduğu bölgenin sınırı güneyde Alabria, doğudaysa Hazar Denizi'nin güneybatı kıyıları olmalı. Çünkü hem İran'ın Gilan eyaletinin Taleş bölgesinden elde ettiğimiz arkeolojik bulgular hem de antik Gilzano'ya karşılık gelen Hasanlı Tepe'den elde ettiğimiz bulgular Kafkasya'dan gelen savaşçı bir toplumun göçlerini işaret ediyor. Yine bu bölgede Mitanni Aryanlarının bazı kalıntıları olması da muhtemel. Hatırlarsanız bir önceki videoda Mitanni Aryanlarının Hurdiler arasında savaşçı bir kast olarak bulunduğunu söylemiştim. Zagros dağlarının doğu tarafında bu Hurro-Urartu bölgesinin daha güneyine geldiğimizde ise Kasitlerin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Medlerin yerleştiği bölgenin büyük çoğunluğunda İrani göçler öncesi en büyük etnolinguistik grup Kasitler gibi görünüyor. En azından tespit edebildiklerimiz arasında. Bazı araştırmacılar Kasitlerin daha da güneydeki Elamlılarla, bazıları Hurro-Urartularla akraba olduğunu söylese de mevcut veriler Kasitlerin kendine has ayrı bir etnolinguistik gruba mensup olduğu yönünde. Bir dönem Babil'i Kasit kökenli bir hanedanın yönettiğini biliyoruz. Kardunyaş Krallığı. Kasitlerde de tıpkı Mitanni Devleti'nde olduğu gibi bir Hintari etkisi var gibi görünüyor. Bazı tanrı ve kişi adları Hintari etimolojiye sahip. Bunların başında Suryaş ve Abirattaş geliyor. Suryaş Kasitlerde güneş tanrısı ki Surya Hintarilerde güneş tanrısı zaten. Güneş anlamında da kullanılıyor. Abirattaş ise yine Hintari etimolojiyle savaş arabası sürücüsü şeklinde açıklanabiliyor ki bu tür isimlere Hintariler arasında sıkça rastlıyoruz. Yani savaş arabalarıyla ilişkili isimlere. Ayrıca Kasitler savaş arabalarıyla da öne çıkıyorlar. Bu yine bir Hintari etkisi olabilir. Mitanni Devleti'nde Hurriler arasında savaşçı bir kast olarak rol üstlenen Hintariler muhtemelen Kasitler arasına da girmişler. Yanlış anlaşılmaması için vurguluyorum. Kasitler Hintari değil, yalnızca içlerinde tıpkı Hurrilerde olduğu gibi Hintari kökenli bir kast da bulunuyor. Kasitlerin de güneyinde yani İran platosunun en güney kesiminde Elamlılar var. Elamca kendine has bir dil, bilinen herhangi bir akrabası yok. Dravid dilleriyle akraba olduğu yönünde bazı teoriler varsa da bu teoriler genel kabul görmüyor. Gelişkin bir kültürleri ve devlet gelenekleri olduğunu biliyoruz. Kuzey Zagroslardaki dağınık yaşayan kavimlerden oldukça farklılar. Daha sonra bölgeye yerleşecek olan Persler devlet geleneğini Elamlılardan devralıyor. Bölgenin yani İran platosunun yüksek kültürünün yine Elam kültürü olduğunu söyleyebiliriz. Göçebe İranilerin büyük bir nüfusla geldiklerinin bir diğer delili olarak buna işaret ediliyor. İrani diller yüksek kültürün dili olduğu için yayılmadılar. Aksine Pers egemenliğinde bile Elam dili devlet işlerinde kullanılmayı sürdürdü. Halk dilinin İranileşmesinin daha olası sebebi göç eden kitlenin büyük bir nüfusa sahip olmasıydı. Son olarak yine bölgedeki pek çok etnolinguistik grubu bilmediğimizi hatırlatalım. Bunlar tasnifleyebildiklerimize dair söylenebileceklerin bir özeti. Medlerin bahsi ilk kez M.Ö. 9. yüzyılda Asur kralı 3. Şalmanezer'in Kara Dikili Taşı'nda geçiyor. Burada Asur kralı Zagros dağlarının doğusunda sefer düzenlediği bölgeleri sıralarken Med topraklarını da sayıyor. Genellikle İranilerin bu Medlerin ilk bahsinden 1 ila 300 yıl kadar önce bu topraklara yerleşmiş olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla kabaca M.Ö. 1000 civarı İranilerin gelişi için makul bir tarih. Bu noktada Medlerin birden tarih sahnesine çıkmalarının nedeni batıya bir takım istila hareketleri gerçekleştirmiş olmaları değil.
Asurluların İran içlerine kadar ilerlemeye başlamış olmaları ve elbette bunun bazı nedenleri var. Daha önceden söylemiştim, bölgede atların kullanımı Medlerden önceye tarihleniyor ama atlar daha çok savaş arabaları için kullanılıyorlar. Asur ordusunda da savaş arabalarının önemli bir rolü var ve bu nedenle Asurlular için at önemli bir kaynak. Bununla birlikte Asur toprakları at yetiştirmek için müsait değil. Ve tarihin büyük bölümünde biz Mezopotamya'ya atların İran'dan getirildiğini biliyoruz. Hatta Orta Çağ'da bile Musul'a atların Urmiye Gölü'nün güneyinden getirildiğine dair kayıtlar var. Benzer şekilde Asurlular da atlarını Urmiye Gölü'nün güneyindeki Gilzano'dan getirtiyorlardı. Ama Gilzano üzerindeki Urartu baskısı artınca ki Urartuların Asurluların asıl rakibi olduğunu söylemek mümkün. Bölgenin iki ana gücü bunlar. Bölgedeki Urartu baskısı artınca Asurlular daha doğudaki at pazarlarına yönelmek zorunda kaldılar. Manna Krallığına ve Medya'ya, yani Med topraklarına. Bu noktada belki Manna Devleti'nin rolüne de değinmek gerekebilir. Ben Manna Krallığı'nı çok daha sonraki tarihlerde Sasani ve Bizans arasında kalan Ermenilere benzetiyorum. Manna Krallığı da yer yer Asur'un tarafında oluyor, yer yer Urartu'nun tarafında ve diğerine karşı mücadele veriyor. Bir şekilde bölgedeki dengeyi sağlayan unsurlardan biri olduğunu söyleyebiliriz Manna Krallığı'nın. Bölgede at yetiştiriciliği yapan başka halkların da olduğunu önceden söylemiştik. Yani bu Medlere has bir durum değil. Manna Krallığı'nda da at yetiştiriliyor. Gilzano'da da at yetiştiriliyor. Ama Medleri bu noktada ayıran bir şey var. O da şu: Medler Büyük Horasan yoluna hakim. Bu da Orta Asya ve Batı Asya arasındaki ticarette çok önemli kontrol noktalarının Medlerin hakimiyeti altında olduğunu gösteriyor. Bu sayede Medler yalnızca at ticareti yapmıyorlar. Orta Asya'dan gelen lapis lazuli gibi değerli taşları veya Baktriya develerini de Batı Asya pazarlarına taşıyorlar. Medler muhtemelen bu Büyük Horasan yolundan geçecek kervanların güvenliğini sağlamak karşılığında belli bir ücret alıyorlar ve ücret ödemeyi reddeden kervanları soyuyorlar. Karen Radner bunu haydut baronlar sistemi olarak tanımlıyor. Bu orijinali Almanca Raubritter, Ortaçağ Avrupa'sındaki feodal düzenlerde de karşılaştığımız bir sistem. Medlerin bunun bir benzerini uyguladığını söylüyor. Asurlular da bazı metinlerinde Medler için haydut gibi çöllerde ve dağlarda dolanırlar benzeri ifadeler kullanıyorlar. Tabi burada Asurluların tüm komşularını aşağılamak için oldukça zengin bir kelime dağarcığına sahip olduklarını söylemek gerekir. İlginç bir şekilde Asurluların Medlerden doğunun Arapları şeklinde bahsettiğini de görüyoruz. Bu bazı tartışmalara yol açmış bir ifade. Bazıları bunun yaşam tarzı benzerliklerinden kaynaklandığını söylüyor. Yani Medlerin yaşama biçimi, çöllerde dolanmaları, deveyle ilişkileri vesaire Araplara benzetilmeleri için bir gerekçe olmuş olabilir diyorlar. Bir diğer görüşse, Diakonov'un görüşü bu. Doğuda Arizanto isimli bir Med kavminin olduğundan bahsetmiştik önceki videolarda. Muhtemelen Parizakeni'nin de doğusunda. Zantu, Avestaca aşiret demek. Muhtemelen Medce'de de aynı anlama sahipti. Yani Arizantu, Ari aşireti demek. Diğer bir deyişle bu kavmin adı aslında Ari. Zantu sadece kavim veya aşiret anlamına gelen bir ek. Eğer Asurlular doğularındaki bu kavmin adını Elamlılar aracılığıyla öğrendilerse Aripi şeklinde öğrenmiş olabilirler. Çünkü Elamca'da pi bir tür artikel anlamı katıyor. Yani İngilizce'deki the gibi bir anlam katıyor. Dolayısıyla Doğu'nun Aripileri, Doğu'nun Arapları şeklinde algılanmış olabilir. Aslında Doğu'nun Aryanları demek olabilir yani. Yine çok ilginç olan bir başka nokta, Asurlular Medlerden yer yer Medaya Dannu şeklinde bahsediyor. Yani kudretli Medler olarak bahsediyor. Bu neden çok ilginç. Asurlular tüm komşularından daima negatif bahsediyorlar. Yani bu gerçekten bir istisna. Medlere karşı daha orta yolcu bir tutum izlemeye çalışmışlar. Bunun birkaç nedeni olabilir. Bunlardan biri Medlerin ticaret yolu üzerindeki hakimiyetleri. Bu Medlerle iyi geçinmek için iyi bir sebep. Bir diğeri iyi atlı savaşçılar olmaları. Bu yine onlarla arayı tutmak için iyi bir sebep. Hem olası bir düşmanlık durumunda haddinden fazla zarara yol açabilecekleri için hem de diğer halklara karşı savaşlarda çeşitli Med kavimlerinden destek görebilmek için. Ayrıca Asur ordusunda ve sarayında görev alan bazı Med savaşçıların olduğunu biliyoruz. Bir diğer sebep de, ki bu belki de en önemlisi, Medlerin yaşam ve davranış biçiminin Asurlulara çıkardığı zorluklar. Medler pek çok açıdan Asurluların batıda hakim olduğu halklardan daha farklı. Asurlular normalde işgal ettikleri bölgenin halkını vergiye bağlayıp toprak işletiyorlar, iş gücünden faydalanıyorlar. Ama Medler tarımdan ziyade hayvancılıkla uğraşan bir topluluk ve bu Asurluların alışkın olduğu modele uymuyor. Buna ek olarak yerleşik değiller. Göçebe veya yarı göçebe bir yaşam biçimine sahipler. Bu da kontrol edilmelerini zorlaştırıyor. Örneğin Osmanlı da buna benzeyen bir sorunla karşılaşmıştı. Göçebe Kürt ve Türkmen aşiretlerinden vergi toplayamıyordu ve bu nedenle onları yerleşik hayata geçirmek için elinden geleni yapmıştı. Yine ciddi problemlerden biri, Asurlular
Medlerle istedikleri zaman savaşamıyorlar. Asurlular Med yerleşkelerine geldiklerinde Medler hızlı bir şekilde dağlara çekilebiliyor. Ama Medler Asurlulara saldırmak istediklerinde veya yerleşik Aramilere saldırmak istediklerinde kolayca saldırabiliyorlar. İlginç bir şekilde Julian Reed bunu 19. yüzyılda Kuzey Zagroslardaki bazı Süryani köyleriyle Herki aşireti arasındaki çekişmeye benzetiyor. Burada da göçebe olan Herki aşireti yerleşik Süryanilere çok daha fazla zarar veriyordu ve bu tür yerleşiklerle göçebelerin mücadelelerinde bu tür bir durumla karşılaşmak daha olası. Çünkü yerleşik her zaman çok daha kolay hedef haline gelebiliyor. Ayrıca Med toprakları iklim koşulları bakımından da Asurluların alışkın olduklarının dışında burada şartlar çok daha çetin. Tüm bu nedenlerden dolayı Asurlular Med topraklarında doğrudan bir hakimiyet kuramıyorlar. Ama yine de bu bölgeden vergi toplamanın veya bu bölgeyi en azından bir ölçüde kontrol altında tutmanın daha incelikli yollarını bulmuşlar. Bunlardan biri elbette Med aşiretleri arasındaki çekişmelerde bir reisi bir başka reise karşı desteklemek veya tam tersi de olabiliyor. Bazı Med aşiret reisleri bir başka aşiret reisine karşı gidip Asurlulardan yardım talep edebiliyor. Onlara tabi olma karşılığında veya bazı taleplerini yerine getirme karşılığında. Ve şunu görüyoruz, Med topraklarında görevlendirilen Asur memurları durumdan çok şikayetçi. Medlerin isyan çıkarmaya çok meyilli bir halk olduğunu söylüyorlar. Vergi vermekten kaçındıklarını söylüyorlar. Ve bu topraklara atanmak istemiyorlar. Yani Med topraklarında görevli olmak istemiyorlar. Şunu da biliyoruz. Biz Asurlularda ödüllendirilen memurların listelerinin olduğu kayıtlar var. Ve bu kayıtlarda Med topraklarına atanmış memurların isimlerine hiç rastlamıyoruz. Yani neredeyse bir tür ceza gibi görülüyor muhtemelen Med topraklarında görevlendirilmek. Ama yine de eğer Medler ciddi bir sorun çıkarırlarsa Asurlular bir Med reisini indirip yerine bir başka reisi geçirebiliyorlar. Yani Medlerin iç işlerine karışabiliyorlar ve bu sayede bu topraklar üzerinde belli bir hakimiyet kuruyorlar. Burada tabii dikkatimizi çekmesi gereken bir başka gerçek var. Medya'nın Urartu, Asur veya Manna gibi bir devlet olmadığını görüyoruz. Medler birleşik bir devlet yapısıyla değil de yer yer rekabet eden, yer yer işbirliği yapan dağınık aşiretler biçiminde karşımıza çıkıyor. Med liderleri için Asurlular Bel Ali tabirini kullanıyorlar. Çoğulu Bel Alani. Bu aslında kelime anlamı bakımından kent beyi demek. Ama elimizdeki arkeolojik veriler Medlerin kent denebilecek yaşam alanlarına sahip olduğunu göstermiyor. Hatta Medlerle ilişkilendirilen yerleşkeler öyle görünüyor ki yaşam alanlarından ziyade zaman zaman çeşitli aşiretlerin bir araya geldiği, şölenler düzenledikleri, bazı dini ritüeller yaptıkları ve bazı önemli kararlar aldıkları alanlar ama gerçek anlamda birer yaşam alanı değiller. Dolayısıyla bu kent beyi gerçekte aşiret reisi benzeri bir anlama karşılık geliyor olabilir. Hem Hilary Gopnik hem de Andreas Fuchs bu şekilde düşünüyor. Bu ifade yani Bel Ali, kent beyi ifadesi veya aşiret reisi ifadesi yalnızca Medler için değil, diğer Zagros halklarının yöneticileri için de kullanılabiliyor. Ama Medler için kullanıldığında Avesta'daki Vispati'nin karşılığı olarak kullanılmış olabileceği düşünülüyor. Vispati ne demek? Tabi buna bakmak lazım. Bunun için Avesta'daki toplumsal yapıya dönmek gerekli. Avesta'da toplum 4 birimden müteşekkil tasvir ediliyor. Bunların en temeli Damana yani hane. Bu arada Kürtçe'de ev anlamına gelen mal aynı kökten geliyor. Vis, yerleşke, Shoitra, bucak ve Dahyu, diyar. Vis her ne kadar yerleşke demek olsa da aşiret anlamında da kullanılıyor ve Vispati sözcüğünü hem Avesta'da hem de Sanskritçe'de aşiret reisi anlamında da görüyoruz. Bu arada bu 4 birimden en büyük olanının yani Dahyu'nun, diyarın Hint-Avrupa kökenli değil de bir BMAC alıntısı olabileceği düşünülüyor. Ama bu videonun konusu olmadığı için buna girmeyeceğim. Medlerin bir imparatorluk olarak değil de dağınık aşiretler olarak karşımıza çıkması başlangıçta şaşırtıcı görünebilir. Çünkü Herodot Medlerden bir imparatorluk olarak söz ediyor ve birbirini takip eden Med imparatorlarını anlatıyor bize. Ama aslında Herodot Medlerin ön planda olduğu dönemden en az 200 yıl sonra yaşadı ve yazdıklarını biraz kulaktan dolma bilgilerle yazdı. Öte yandan bizim temel aldığımız Mezopotamya kaynakları Medlerle çağdaş. Herodot devletlerin birbirini izlediği bir tarih modelini benimsemişti. Yani ona göre bir imparatorluk yıkılıyor, yerine bir başkası geliyordu ve herhangi bir imparatorluk yıkılmışsa eğer ondan önce bir başka imparatorluk olmalıydı. Yani bu tür bir silsile vardı kafasında ve Pers İmparatorluğundan önce de Med İmparatorluğu'nun var olduğunu düşünüyordu. Pers İmparatorluğu'nun onun yerini aldığını düşünüyordu. Oysa biz bugün biliyoruz ki Pers İmparatorluğu bir devlet yapısı olarak aslında Elamlılardan o geleneği devralmış. Yani bu Medlerden gelen bir
gelenek değil. Persler de başlangıçta tıpkı Medler gibi göçebe bir İrani kavimdi ama Elamlılarla temasları sonrasında yerleşik devlet geleneğini benimsiyorlar. Herodot'un Medlerle Elamlıları karıştırdığını başka bazı detaylardan da anlayabiliyoruz. Örneğin Herodot Medleri lükse ve sefaya düşkün bir halk olarak tanımlıyor. Oysa biz Mezopotamya kaynaklarından, Medlerle çağdaş olan Mezopotamya kaynaklarından biliyoruz ki Medler çok çetin şartlarda yaşayan savaşçı bir halktı. Öte yandan bu Mezopotamya kaynakları Herodot'un Medler için kullandığı ifadeleri Elamlılar için kullanıyor. Yani Elamlıları sefaya ve lükse düşkün olarak betimliyorlar. Yine de Herodot'un ilginç bir şekilde neredeyse nokta atışı yakaladığı bazı tarihi hakikatler var. Bu bölümde Herodot'un bahsettiği Med krallarıyla bu kralların isimlerinin Mezopotamya kaynaklarındaki karşılıklarını ele alacağız. Herodot'un bahsettiği ilk Med imparatoru Deokes. Herodot, Deokes'in Medleri tek bir çatı altında birleştiren kişi olduğunu söylüyor. Milattan önce 720-700 arasında hüküm sürmüş gibi görünüyor. Deokes ismini Mezopotamya kaynaklarında Dayukku şeklinde görüyoruz. Dayukku'nun orijinali yani İrani orijinali muhtemelen Dahyuka. Dahyu sözcüğünü az önce ele almıştık. Diyar demekti. Dahyuka muhtemelen Dahyupati'nin bir tür kısaltması. Dahyupati diyarın reisi demek. Mezopotamya kaynaklarında karşımıza çıkan bu Dayukku'nun Medleri birleştirdiğine dair hiçbir işaret yok. Kendisi bir Med imparatoru da değil. Yani böyle imparatorluk gibi büyük bir yapıdan söz etmek de mümkün değil onun döneminde. Yalnızca Manna'nın güneyindeki küçük bir bölgenin hükümdarı. Bu bölge muhtemelen Manna, Alabria ve Gizilbund arasında bir yerde. Dayukku'nun Urartu'ya karşı Manna'yı desteklediğini görüyoruz ama bunun dışında Med tarihinde böyle büyük bir rolü yok gibi görünüyor. Tabii şu da her zaman mümkün. Dahyuka tek bir kişinin ismi olmayabilir. Bizim Mezopotamya kaynaklarından elimize geçmeyen başka Dahyukalar olabilir ve belki de Herodot'un bahsettiği Dahyuka Mezopotamya kaynaklarındaki Dayukku değil de başka biri. Bu her zaman mümkün. Herodot'un bahsettiği diğer Med hükümdarı Phraaortes. Bu bizim için sorunlu bir isim çünkü bu ismin herhangi bir Mezopotamya karşılığına rastlamıyoruz. Phraaortes'in İrani orijinali çok yüksek ihtimalle Phravertiş. Bu isimden önceden söz etmiştim. Avestaja Phravaşi'nin bir Med varyantı olabilir. Phravaşi Zerdüştilikte bir tür koruyucu ruhtu. Ama dediğim gibi Mezopotamya kaynaklarında bu isim karşımıza çıkmıyor. Bunun yerine şöyle ilginç bir bilgiyle karşılaşıyoruz. 1. Darius'un döneminde yani çok daha sonra Ahameniş İmparatorluğu döneminde Phravertiş isimli bir Med isyancının bahsi geçiyor ve bu Med isyancı kendisini Kshatrita olarak tanıtıyor. Kshatrita gerçekten de Med krallarından biri. Bunu biliyoruz tarihi kaynaklardan ve Mezopotamya kaynaklarında da karşılığı var bu ismin. Kaştaritu. Çok yüksek ihtimalle bu bilgi bir şekilde Herodot'a ulaşmış ve Herodot bu iki ismi karıştırmış. Yani kendisini Kaştaritu olarak tanıtan Phravertiş ile gerçek Kaştaritu'yu karıştırmış. Gerçek Med hükümdarı Phravertiş değil, Mezopotamya kaynaklarında Kaştaritu olarak geçen şahıs ki bunun İrani orijinali Kshatrita yani şah veya hükümdar. Muhtemelen M.Ö. 674 ile 653 arasında hüküm sürdü. Karkaşşi'nin hükümdarı. Karkaşşi kelime anlamı Kasit Kalesi demek. Çünkü bölgede söylemiştim Medlerden önce yani İranilerin gelişinden önce Medlerin yerleştiği topraklardaki en büyük etnik grup Kasitlerdi. Burası yine eski bir Kasit yerleşkesi olmalı ama bu dönem itibariyle artık Medlerin bölgesi. Karkaşşi muhtemelen Kermanşah'a yakın bir yerde. İlginç bir şekilde Kaştaritu'nun diğer bazı Med reislerine birleşme çağrısında bulunduğunu görüyoruz. Onları birleşmeye ve Asur boyunduruğundan kurtulmaya çağırıyor. Bunu nereden öğreniyoruz? Tabii ki dönemin Asur kralı olan Esarhaddon'un dua metinlerinden öğreniyoruz. Burada Esarhaddon Tanrı Şamaş'a sesleniyor ve ondan bunun bilgisini almak istiyor. Yani şunu söylüyor. Kaştaritu bir başka Med reisine birleşme çağrısında bulundu. Bizden kurtulmak için. O bunun çağrısına yanıt verecek mi? Yani Medler gerçekten birleşecekler mi? Bundan korkuyla bahsediyor. Yine Kimerlerin veya Manna krallığının Kaştaritu'yu desteklemesinden korktuğunu görüyoruz. Burada gerçekten Kaştaritu'nun böyle bir çabası var gibi görünüyor. Yani Asur boyunduruğu altındaki halkları birleştirmek ve Asur İmparatorluğunu yıkmak gibi bir çabası var gibi görünüyor. Bu dönem artık anlayacağınız üzere Kimerlerin ve İskitlerin de bölgeye gelmiş oldukları bir dönem. Kafkasya üzerinden geçip Zagros içlerine kadar ilerliyorlar. Bu durum özellikle başlangıçta Urartu Krallığı için çok büyük bir sorun oluyor. Manna Krallığı ise biraz rahatlıyor ve hatta topraklarının bir kısmını Kimerlerin üs olarak kullanabilmesini sağlıyorlar. Bu şekilde Kimerler bu bölgeden Asur üzerine de seferler düzenleyebiliyor. Bu noktada şunu da belirtmek lazım. Dikkat ederseniz Herodot'ta bu Med kralları bir silsile olarak tasvir ediliyor. Yani örneğin Phraaortes Deokes'in oğlu ve sonra anacaklarım da Phraaortes'in soyundan geliyor olacak yine. Ama bunun bir karşılığı olmayabilir gerçekte. Yani Kaştaritu'nun
Dayukku'nun oğlu olduğuna dair hiçbir işaret yok elimizde. Hatta muhtemelen bunlar farklı bölgelerin küçük kralları. Yani büyük bir Medi İmparatorluğundan bahsetmek burada en azından şu an için hala mümkün görünmüyor. Herodot'un andığı bir diğer Med kralı Quaxaris, ki bu ismin Mezopotamya'da karşılığını görüyoruz. Umakiştar, İrani orijinali Huvahştra, yani erdemli hükümdar veya iyi hükümdar. Muhtemelen M.Ö. 624 ile 585 arasında hüküm sürüyor. Umakiştar'ın dönemi Medler için gerçekten bir dönüm noktası. Asurlular ve Babililer arasında süre gitmekte olan savaşta Umakiştar Medleri bir araya getirip savaşa Babil tarafında dahil oluyor ve bu şekilde tüm dengeleri değiştiriyor. Milattan önce 612'de Asur'un en büyük merkezlerinden biri olan Nineve'yi fethediyorlar ve Asur bu noktadan sonra bir daha toparlanamıyor. Burada şunu da söylemek lazım. Medler ilginç bir şekilde toprakları işgal etmiyorlar. Yani bu savaşlardan sonra yağma yapıp geri çekiliyorlar. Toprakları gerçek anlamda yerleşenler Babililer. Yani Medlerin toprak işgal etme, yayılma gibi bir dertleri yok gibi görünüyor. Burada yani Nineve'nin fethinde Umakiştar'dan artık bir Bel-Ali, yani kent beyi veya aşiret reisi olarak söz edilmiyor. Artık ona Umakiştar Şar Umman Manda deniyor. Yani Umman Manda'nın kralı Umakiştar. Nereden geldiği belli olmayan yığınların kralı Umakiştar. Bu Umman Manda sözü Asurluların kuzeylerindeki barbar olarak gördüğü kavimleri nitelemek için kullandıkları arkaik bir Akadca tabir. Genellikle Medler için kullanılıyor ama bazen Kimerler gibi başka kavimler için de kullanılabiliyor. Asur boyunduruğunun kırılması ve bölgenin en büyük gücü olan bu imparatorluğun devrilmesi, bu dönemden yaklaşık 100 yıl kadar sonra tarih sahnesine çıkacak olan Ahmeniş İmparatorluğu'nun önünü açıyor. Herodot'un bahsettiği son Med hükümdarı ise Astyages. Bu ismin yine Mezopotamya'da karşılığını görüyoruz. İştumegu, İrani orijinali ise Riştibayga, yani cirit atıcı. Muhtemelen M.Ö. 584 ile 549 arasında hüküm sürdü. Yönettiği döneme dair elimizde pek bilgi yok. Babil kralı Nabonidos'un yazıtlarında bahsi geçiyor. Yine Umman Manda kralı olarak anılıyor. Yani tıpkı kendisinden önceki Umakiştar gibi. Burada artık Medlerin gerçekten çok daha büyük ve önceki yüzyıllara kıyasla çok daha organize bir güce sahip oldukları izlenimini ediniyoruz. Ama İştumegu'ya bağlı hükümdarlardan olan Anshan kralı Kuruş, ki kendisini daha sonra Büyük Kuruş olarak tanıyacağız, Cyrus the Great, İştumegu'ya karşı bir ayaklanma başlatıyor ve bu ayaklanma İştumegu'nun kendi ordusunda da karşılık buluyor. Ve nihayetinde kendi askerleri İştumegu'yu esir alıp Kuruş'a teslim ediyorlar ve böylece Ahemeniş dönemi başlıyor. Bu videonun başında kendilerini Babil esaretinden kurtaracak Med krallarını bekleyen Yahudilerden bahsetmiştik. Yahudileri gerçekte Babil esaretinden kurtaranlar Ahamenişler oldu. Hatta bundan dolayı Kuruş Yahudilerce Mesih olarak kabul edildi. Ama şunu da unutmamak lazım. İranilerin dışındaki dünya için Medler ve Persler arasında bir fark yoktu. Yani bunları birbiri için kullanıyordu diğer halklar. Hatta Antik Yunan'da Pers taraftarlığına Medismos deniyor örneğin. Medcilik deniyor. Ve Medlerle Persler gerçekten de iç içeydi. Ahmeniş İmparatorluğu'nda hem önemli konumlarda Medler vardı hem de orduların da ciddi bir bölümünü yine Medler oluşturuyordu. O dönemin hükümranlıklarını bugünkü gibi ulus devlet gözünden değerlendirmek çok yanlış. Bu çok sık yapılan bir hata. Ama şunu yine hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum. Bu çok sık tekrarlanan ve çok emin bir şekilde söylenen bir iddia. Persler devlet geleneğini Medlerden devralmadı. Elamlılardan devraldılar ve Elamlılardan devralana kadar onlar da tıpkı Medler gibi göçebe İrani geleneğini sürdüren bir halktı. Bu noktada Medlerle Perslerin kaderini değiştiren şey muhtemelen yerleştikleri bölgeler oldu. Persler bu yerleşik devlet geleneğine sahip Elamlıların bölgesine yerleştikleri için onların geleneğini devralırken Medlerin yerleştiği daha kuzey bölgelerdeki halklar zaten İranilerden çok da farklı olmayan pastoralist bir yaşam biçimine sahiplerdi. Ve bu nedenle Medler İrani atalarının yaşam biçimini sürdürmeye devam ettiler. Ve son olarak Medlerin genetik profiline dair neler söyleyebiliriz? Şimdi bunun üzerine konuşacağız. Öncelikle ne yazık ki elimizde Medlere ait olduğunu bildiğimiz bir antik DNA örneği yok. Ve muhtemelen Medler genetik açıdan homojen de değillerdi. Çünkü farklı bölgelerde farklı halklar yaşadığı için İraniler öncesinde farklı bölgelere yerleşen Medler de bu farklı halklarla karışmış olmalılar. Tabii çok farklı olmayabilir bu önceki halkların genetik profili birbirinden. Sonuçta yakın coğrafyada yaşayan halklar ve çok uzak diyarlardan göç edip oraya yerleşmemişlerdi. Ve uzun süredir birbiriyle karışıyorlardı muhtemelen. Bu da homojenliği artırabilecek şeylerden biri. Ama yine de tüm Medlerin homojen olduğunu varsaymak bence doğru olmaz. Elimizde herhangi bir Med örneği olmadığı için şimdilik bir adım ileri atlayalım. Hatırlarsanız 3 büyük göç olduğunu söylemiştim. Batı Avrasya bozkırlarından Orta Asya'ya göç, Orta Asya'dan İran'a göç ve İran'dan bugünkü Kürdistan'a göç.
İlk göçün genetik sonuçlarını ele almıştık bir önceki videoda. Andronovo kültürüyle ilişkili olan İraniler Orta Asya'ya gelmişlerdi ve Yaz kültürünü oluştururken BMAC halkıyla yarı yarıya karışmışlardı. Yani Yaz kültürünün genetik profilini %50 Andronovo, %50 BMAC olarak modelleyebiliyorduk. İkinci göçün modelini birazdan ele alacağız. Yani Orta Asya'dan Batı Asya'ya göçü, daha doğrusu İran'a göçü. Şimdilik bu ikinci adım atlayıp üçüncüye geçelim. Yani İran'dan bugünkü Kürdistan'a göç. Kürtlerin atalarının Arap istilası döneminde İsfahan ve Yaz çevresinden göçmüş olmaları gerektiğini söylemiştik. Ve elimizde tam da bu bölgeden Zerdüşti örnekleri var. Zerdüştiler nispeten içe kapalı bir toplum oldukları için genetik profillerini korumuş olmaları oldukça yüksek bir ihtimal. Ve eğer Proto-Kürt diyebileceğimiz bir toplum vardıysa eğer bu muhtemelen İsfahan ve Yaz çevresindeki Zerdüştilere benzeyen bir genetik profile sahipti. Kürtleri bu Zerdüşti örnekleriyle modellediğimizde %65 Zerdüşti, %35 Ermeni şeklinde modelleyebiliyoruz ve oldukça tatmin edici istatistik değerlerle, ki bu durum göç sonrası Ermeni etkisini de açıklıyor. Yani Kürtlerin ataları Orta Çağ'da İran içlerinden bugünkü Kürdistan'a geldiklerinde bölgede yaşamakta olan Ermenilerle belli ölçüde karışmışlar elbette. Peki ikinci göç için nasıl bir model oluşturabiliriz? Yani Orta Asya'dan İran içine göç için nasıl bir model oluşturabiliriz? Elimizde İsfahan ve Yaz çevresinden herhangi bir med örneği olmadığı için yine yapılacak en makul şeyin buradaki Zerdüştileri modellemek olduğunu düşünüyorum. Böyle bir modelde Zerdüştileri %50 Yaz kültürü, %50 bölgenin yerli halkları şeklinde modellemek mümkün. Bölgenin yerli halkları diyorum çünkü muhtemelen birden fazla etnisite var burada. Başta Kasitler ve Elamlılar ama muhtemelen adını bile bilmediğimiz başka etnik gruplar da yaşıyordu. Bu modeli yaparken Ermeni etkisinin İran içlerine ulaşmamış olduğunu varsaydım. Eğer Ermeni etkisi bu bölgelere kadar ulaşmışsa Yaz kültürü oranı biraz düşebilir ama Ermenilerin bu bölgeye kadar ulaşmış olduğunu zannetmiyorum. Diğer taraftan Kasitler ve Elamlılar için de elimizde bir DNA örneği yok ama bu bölgeden daha kadim olan bazı örnekleri kullanarak bu simülasyonu yaratmak mümkün. Yine şunu da not etmekte fayda var. Bu %50 Yaz kültürü olarak görünen şey tamamen İranilerden geçmemiş olabilir. İranilerden önce bölgeye gelen Hintariler de eğer benzer bir genetik profile sahiptilerse, ki muhtemelen öyleydi çünkü onlar da Andronovo ve BMAC'nin karışımıydılar. Onlarla İranileri ayırmak pek mümkün olmayabilir. Dolayısıyla bu %50 Yaz kültürü mirasını belki hem Yaz kültürü hem de Mitanni Aryanı mirası gibi yorumlamak mümkün. Yine de Hintari mirasının çok daha düşük olduğunu tahmin ediyorum. Yani bu ezici çoğunlukla İrani mirasıdır. Zazagoran grubuna gelirsek, eğer gerçekten de ataları Deylen bölgesinden gelmişlerse Kürtlerin atalarına kıyasla daha erken bir dönemde Ermenilerle temasa girmiş olabilirler. Çünkü bu videonun başlarında da söylemiştim. İran'ın Gilan eyaletinin Taleş bölgesinden elde ettiğimiz arkeolojik veriler bu bölgeye Kafkasya civarından bir göç olduğu yönünde ve bu göç muhtemelen Ermenilerle ilişkiliydi. Çünkü benzeri izleri Hasanlıtepe'de görüyoruz ve Hasanlıtepe'de genetik açıdan ciddi bir Ermeni etkisine rastlıyoruz. Bu durumda eğer gerçekten de senaryo burada tarif ettiğim gibi ise bu bölgeye yerleşen Medler çok daha erken bir dönemden itibaren Ermenilerle karışmaya başlamış olabilirler. Tabii her halükarda şunu da söylemek lazım. Günümüz Batı İranileri genel olarak birbirine genetik açıdan çok yakın. Zazalar ve Kürtler için de bu durum tabii ki geçerli. Yani birbirinden ayırmak çok zor bu iki grubu. Ama şunu da daha önceden söylemiştim. Genetik yakınlık zorunlu olarak birebir aynı tarihi senaryoya işaret etmek durumunda değil. Farklı karışımlar benzer sonuçlara yol açabiliyor. Yine de kesin bir şey söylemek güç. Elimizde yeterli veri olmadığını kabul etmek şimdilik daha doğru olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Epey bir konuyu ele aldık. Sizden bu videoyu beğenmenizi, paylaşabildiğiniz kadar paylaşmanızı ve eğer durumunuz varsa bana Patreon'dan destek olmanızı rica ediyorum. Bu çalışmalar gerçekten çok zamanımı alıyor. Eğer destek gelirse çok daha fazla zamanımı bu çalışmalara ayırabilirim. İlginiz için çok teşekkürler. İyi dileklerimle.